Damit begrüße ich euch ganz recht herzlich zu einer neuen Ausgabe von Drandubakis Let's Play. Wir starten ein neues Projekt. Und zwar eine neue epische Story, neue epische Geschichte, neue epische Schlachten von Telltale Games. Sie haben schon The Walking Dead vergamed. Sie sind auch die Macher von Game of Thrones, dem Telltale Games und natürlich noch vielen anderen, dessen Namen mir natürlich zurzeit nicht einfallen, aber sie haben auch in Comic-Ausgabe Batman sich vorgeknüpft und wir werden das jetzt mal spielen. Und wie es bei Telltale Games üblich ist, gibt es wieder mehrere Episoden. Genau genommen eigentlich immer fünf Episoden. Und Crowdplay aus. Okay, ich weiß jetzt nicht, was das Crowdplay ist. Das werden wir einander mal anschauen. Auf jeden Fall Episode 1, Episode 2 sind schon draußen. Episode 3, 4, 5 kommen demnächst noch. So, aber zuerst werde ich hier mal zurückgehen, denn ich muss hier in der Einstellung noch etwas runterschrauben. Und zwar die Musik. Die klingt für mich im Ohr doch ein bisschen zu laut. So, okay. Weiter geht's. Anwenden. Zack. Episode 1. Ich habe jetzt keinen Timer, lustigerweise. Mal schauen, ob ich hier auf der Tastatur. Na, 5 Minuten ist ein bisschen zu wenig, ne? Machen wir hier Stoppuhr. Wenn wir starten, dann drücke ich hier Start. Dann sehe ich schon, wie lange das wir aufnehmen. So, also, ich habe das Spiel noch kein einziges Mal gespielt. Ich habe es nur mal gestartet und mal die Einstellungen angeschaut. Reich der Schatten, Episode 1. Als schockierende Anschuldigungen laut werden, begibt sich Bruce Wayne in die tückischen Sümpfe der Politik Gothams. Während Batman dem mächtigsten Verbrecherboss der Stadt entgegentritt. Batman kennen wir ja alle, da muss ich nicht viel dazu sagen. Und Telltale Games sollte eigentlich auch ein Begriff sein. Ich bin gespannt, wie sie das Ganze umgesetzt haben, wie es wird. Das Einzige, was ich bei Telltale Games immer noch als negativ empfinde, ist, dass sie die Sprachausgabe einfach auf Englisch halten und nur einen deutschen Untertitel bringen. Wäre mal interessant, mal so zu sehen, wie ein Telltale Games auf einer deutschen Synchronsprache, also deutsch synchronisiert wäre, zu spielen wäre, beziehungsweise wie die Atmosphäre dann wäre. Liebe Telltale Games Entwickler, falls ihr mir zuschaut oder das mal anschaut, ich würde mich tierisch freuen, wenn ihr mal einen deutschen Titel rausbringt auf deutscher Sprache in deutscher Vertonung. Das wäre mal richtig klasse. Aber bis jetzt habe ich The Walking Dead gespielt. Da ging es mit den Untertiteln recht gut. Auch wenn manchmal so, ja, Husch-Husch-Aktionen da waren, da musste man halt schnell reagieren und wenn man das Ganze nicht ganz so verstanden hat, ging es ein bisschen in die Hosen, aber trotzdem macht das Spiel extrem viel Spaß. Und jetzt steigen wir ein in Batman The Telltale Games. Passe den Schieberegler an, so dass das Bat-Symbol gerade noch zu sichtbar ist. Na, machen wir doch. Boah, ihr könnt es gar nicht mehr sehen. Ich mach's mal. Ich passe das mal so an, wie ich es jetzt in meinem Aufnahmeprogramm da habe. Dann seht ihr nämlich auch was. Bei mir ist das Batman-Symbol extrem hell, bei euch sieht man es fast nicht. Gut. Wähle ein Bat-Tech-Farbe. Dein Bat-Tech-Farbe bestimmt das Aussehen von Batmans Apparaten, Ausrüstung und der Benutzeroberfläche. Haha, cool. Lila. Nein. Gelb. Ja. Rot. Oh. Scheiße, Mann. Gelb sieht ja hammergeil aus, rot aber auch und blau erst recht. Ach, scheiße, Mann. Ah, die erste Entscheidung schon die schwierigste. Ich nehme rot. Blau. Rot. Blau. Gelb. Nee. Blau oder rot? Blau oder rot? Es ist schon am Anfang schwierig, ey. Ich glaub's nicht. Komm, rot. Spielt ja keine Rolle. Deine Entscheidungen bestimmen den Verlauf dieser Spielereien. Die Geschichte hängt davon ab, wie du spielst. Rathaus, 20:32 Uhr. Hey, what are you? City of Gotham. Get it open. On it. Hey, you think he's gonna show? He'll bring the whole goddamn place down. Stay focused. We'll be out of here before anyone can stop us. Oh, Christ. Move in! The hell? Back! Get back! Gordon. They're on the 52nd floor. I'm going in. Hey! Wait! Wait for backup! Don't need it. Take the stairs. I heard stories. Sent three home in an ambulance. The rest in body bags. No wonder the cops want him dead. Hey, you ever seen him? Yeah, Gotham Zoo. With all the other flying animals. Hallo. What? Bruce, you can't keep doing this. I have to. No one else will. Every drop of blood, everything you've sacrificed. The city is safer now. But it's made you a target. And people will keep you in the crosshairs until you're shot out of the sky. Criminals in this city. They need something to fear. Shit! The hell'd he go? Whatever got in, don't let it get out. Also hammergeil bis jetzt gemacht, wirklich. What was that? Huh? Bis man da. Was? Back to back, circle up! Habe ich nicht verstanden. Aber ist geil. What the hell is this? Nur Rauch. Nur Rauch. Shift und E. Mann. Hallo. Ach, die Augen sind einfach. I know you're trying to create a myth, but be careful you don't turn into a monster. Sometimes you need a monster. Come on! Come on! Come on! Ich wusste jetzt nicht, was ich da machen muss. Scheiße. Shift E. Ah. Ich liebe die Kampfszenen. So, und jetzt? Mann! Shift Q! Oh Gott, Alter. Ich hab E gedrückt. Q. Die Shift-Taste ist extrem. Und die Tür ist offen. Didn't your mother teach you to knock? Behind you, big boy. Payday. Ups, da habe ich mich verdrückt. Ach, Catwoman, wo willst du hin? Stay where you are! Stehen bleiben. You're under arrest! Ich war's doch gar nicht. Wir haben den Falschen. Well, if you want to be intimidating, you're succeeding. Criminals are becoming afraid of you, so are the police. It's a scare tactic, Al. Just a performance. Without a scratch. So far. That doesn't belong to you. I was wondering if we'd cross paths. You broke the law. Here I am. Cut the shit. The law. Don't tell me that's why you do all this. Squeeze into a suit, tie on a cape. Most people dressed up like that end up in Arkham. Gotham needs a hero. Someone to hunt down people like you. So that makes me, what, a villain? Sounds fun. Gotta admit it, though. You give a good chase. One day you might actually catch me. Tonight. Don't you know not to corner a wild animal? It's dangerous. Then let's put you in a cage. Bring it, Bat. Ach komm, unfair. Na, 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 na. Hab ich dir doch gedrückt, oder? Was? Die Kampfszenen sind einfach immer Hammer. You getting this? It's over. I wouldn't be so sure. Wow. So geil. Ich gebe nicht auf. Nein. Now? Jesus! I got it! Wait, wait, wait! Do not shoot! Ah, das mit dem Shift ist ja extrem gemein. Ah. Okay. Why go to all that trouble for this? Shit! A myth can't be killed. You, however, are flesh and blood. God damn it! I said don't shoot! No! Wait! Mann, die Polizei ist doch bescheuert. Oh shit. Oh shit. Oh. Oh shit. What the fuck? Oh mein Gott. Ich weiß, dass sie eigentlich im Herzen eine ganz Liebe ist. Guess I was wrong about you catching me. Not sure if it was for my sake or yours. Give up! There's no way out! Give me some credit. Bye, Bat. Mann. Nichts mehr da. Scheiße. Step out of the shadows and be Bruce Wayne tonight. Oh, that's a much harder fight. Don't let tombstones be your family legacy. Well then, Huh. Hallo. Time to save the city. Es ist Zeit, die Stadt zu retten. Und mit diesen Worten verabschiede ich mich.